Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg los yog ib tsoom kwv tij neej tsa nyob thaub ntuj. Hnub no kuv yog Xyooj Huas Yaj, kuv yuav rov qab tuaj tham pem los yog rov qab huas lub sij hawm tseem ceeb rov qab tuaj ntsib kuv ib tsoom phooj tsoom ywg los yog ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Tsis hais cov nyob tom vaj tom tsev los yog cov nyob saum huab saum cua no, kuv yuav tuaj tham no, kuv yuav tuaj tham txog ntawm peb Hmoob cov muaj nyiaj lawm yuav tau hlub cov txom nyem los yog hlub cov pluag thiab, es kom peb ho zoo li rau mab sua thiab no na. Muab ntsia rau hauv no mas ntsia nkaus tej mab tej sua, luag yog ib tug neeg tau luag muaj teb muaj chaw, luag yog neeg txawj xav. Tsis hais Hmoob, tsis hais cov, tsis hais pov thawj, tsis hais Nplog los lawv yeej hlub txhua tus na, lawv yeej tuaj pab rau cov neeg txom nyem. Ho peb cov neeg Hmoob no mas cov muaj muaj nyiaj ua cas pheej tsis tshua pom los tawm los pab rau cov kwv tij neej tsa los yog cov peb Hmoob cov txom txom nyem. Es yog peb Hmoob no tus xeeb ceem li cas es kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws seb kuv tham kuv txoj kev xav seb kuv tham puas raug li sawv daws lub siab nyiam thiab. Es kuv los muab ib qho clip video ntawm cov Nplog los yog no los pab yuav khoom los ho los pab nyiaj pab nyog qhob noom ub no tuaj rau ntawm tus kwv los yog tus hluas no nkawd tuaj khawb ntsuag los yog muag thiab, es lawv tuaj pab li cas rau li cas es peb ho sib cog mus saib seb li cas rau muaj dab tsi kuv mam li los tham dua na yom. เป็นตาแพงเนาะ ทองมูยิง มาขายยังเนี่ย มาขายยัง มาขายอัน tuaj muag nas thiab tuaj muag me ntsis ntsuag xwb. หนูแล้วก็ หมดแล้วหวา ยัง อุ้ย ไปเอามาดู ไปเอามาดู เบิ่ง เบิ่ง สิอุดหนุนซอยไหม โอ้ ยังขายบ่หมดหวา มีหยังแน่ มีหน่อขม นี่เด้อ ตุ๊เจ้า ค่ำแล้วนี่ คนกายทางหลายบ่มื้อนี้ มีคนกายมาหลายบ่ Tsis muaj coob ha. บ่มีหลายเนาะ ขายถุงเท่าใด ถุง 20,000 ถุง 20,000 อ่ะ เบิ่งดูจักถุง สิเหมาเอาให้หมดเด้อเนาะ หนึ่งถุง ถุงนึงหรอกว่า สองถุง โลนึง สามถุง สี่ถุงเนาะ อันนี้ก็ขายนะ อันนี้ก็ขาย มาขาย เบิ่งไหม เอาข้าวมากินนำกับลูกสาวนี่บ่ กินข้าวกับหยังนี่ บ่มีหยังกินอ่ะ เออ บ่มีหยังกิน ส่วนหลายคนม้งนี่จะมากินข้าวอัน เขาเอิ้นว่าจั่งใด เอาข้าวล้าๆ ใส่กับน้ำ แม่นบ่ แม่นค่ะ อ๋อ เฮ็ดหยังอยู่นี่ เฮ็ดไฮ่บ่ เฮ็ดไฮ่ เฮ็ดนา เฮ็ดไฮ่ บ่มีนา บ่มีนา เฮ็ดไฮ่หลายบ่ Kuvหลายปานใด ib xyoo no ces ua tau เพราะว่าอยู่นี่มันจะภูหลายเนาะ Ib xyoo no ua tau plaub hnab. ปีหนึ่งเฮ็ดได้สี่เป๋า พอกินอยู่อ่ะ Kuv พอกินอยู่ พอกินอยู่ ลูกจักคน สองคนอ่ะ สี่คน สี่คนอีก นี่ผัวบ่ สบายดี สบายดี ผัวแม่นตัวนั้น ขนมเนี่ย เขาดีใจบ่ ขอบใจหลายๆ เด้อ เอาไปให้เอื้อยกับอ้ายกินเด้อ มา มื้อนี้สิเหมาเอาหน่อซอย โอ้ เป็นเป๋าเลยเด้อนี่ เฮ็ดนาได้ปีละสี่เป๋าก็พอกินหวา เฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่ พอเซาเฮ็ด มื้อนี้นะ ค่ำละ สิเหมาให้ ไล่เลยนี่ อันนี้มันบ่ได้เป็นถุงเด้ ขายเท่าไหร่ นี่เท่าไหร่ Thiab nws yuav tau ib cas เบิ่ง ประมาณให้ ประมาณ 5 โล 5 โล 5 โลละ 30 หก เจ็ดเนาะ แปด เก้า เอาให้ 10 โลแล้วนี่ 10 โลก็ 300,000 โอเคบ่ 300,000 เนาะ คนร้ายนะ 10 lub laib mas. Tab sis qhov no tes puas tau 10 lub a? โอเค โอเค 300,000 เนอะ ขอบใจเนอะ ขายมันๆ เนอะ อ่ะ เอาไปโรงเรียน ขอบใจเด้อ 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 ให้ เป็นตาแพงเนาะ ให้รวย ให้รวยไปเรื่อยๆ ซึ่งมีอยู่มีกินไปเรื่อยๆ เด้อ ขอบใจ ไป หนาวแฮง มื้อนี้อากาศหนาวหนาวเจ้าๆ เนาะ เอาสนับสนุนเด้อเนาะ บ่ว่าเฮาจะเป็นคนชนเผ่าใดเนาะ ชนเผ่าม้งกะมุเนาะ พ่อค้าก็ยินดีซัพพอร์ตให้เนาะ มื้อนี้ตั้งใจอยากมาเฮ็ดคนดี อยากมาซอยนี่แหละ สังคมเนี่ยเนาะ Peb cov Hmoob na, yeej muaj cov muaj muaj nyiaj na, mas pheej tsis tshua pom cov los pab cov neeg txom nyem los yog los hlub cov neeg txom nyem na, pheej pom mab suav luag lwm haiv neeg hlub cov neeg txom nyem xwb, cas peb Hmoob no ua cas cov hlub cov neeg txom nyem no muaj tsawg tsawg leej xwb na. Tsuas pom ib pab niam tub nyob rau hauv Vias Cas tuaj khaws khib nyiab hauv Vias Cas, es tus niam mob maj lees rau sab plhu o o ntawd, es thiaj pom cov kwv tij Hmoob thiaj los pab me ntsis. Cov no ces ua hais kuj nco txiaj ntsim thiab mas cov no kuj yog neeg txawj xav, tab sis peb Hmoob muaj tsawg tsawg cov los pab cov neeg txom nyem no na. Mas lawv los pab no los tseem yog pab rau cov yeej yog txom nyem xoom xwb lawm, yeej tsis pom qab mus qhov twg, ua hais tej los tias toj kawg xub zeb, zeb kawg xub ntoo lawm mas thiaj mam los pab xwb. Ho yog cov txom nyem thab mab nra no ces peb Hmoob no ces tsis tshua pom los pab no na yog. Mas mab sua mas luag mus pom peb Hmoob los yog tsis hais pov thawj tsis hais Nplog, tsuas yog txom nyem tsawv xwb ces lawv yeej tuaj pab xwb lawm tas huv huv li na. Ces txawm tuaj muag khoom muag ub muag no los tej yam twb tsis ntxim qab twb tsis ntxim lawv noj los lawv yuav coj mus pov tseg, tsuas yog muab nyiaj coj los pub rau yim neeg txom nyem ntawd xwb, es tsuas yuav lawv qhov khoom kom tas xwb coj mus, lawv noj los noj, tsis noj lawv coj mus pov tseg. Ces qhov no yog qhov pab txhawb dag txhawb zog na. Mas kuv muab hais rau peb kwv tij Hmoob, peb kev xeeb ceem peb kwv tij Hmoob zoo li cas, kuv kuj tsis paub ntau los kuv kuj paub me, kuv tham raws li qhov kuv paub xwb, es peb los mloog ua kev lom zem xwb es peb txhob sib ntxub na. Es tseem nej hnov kuv qhov clip no lawm los tseem muaj qee tus ho hais tias tsis haum nej siab no los txhob tawm tsam tuaj rau kuv thiab, txhob sau ntawv phem phem tuaj rau kuv thiab na. Qhov no mas kuv hais raws li qhov kuv paub thiab qhov kuv pom xwb. Mas peb Hmoob no mas muab tham li no na, cov muaj muaj lawm mas qia dub no na. Cov muaj muaj siab zoo mas muaj tsawg tsawg tus xwb, muab laij hais tias 100 percent no tsuas muaj li ib ob tug xwb na. Cov los siab zoo xwb ho pom ces yeej yog cov yog qia qia dub xwb lauj. Peb Hmoob yog cov no na, mas yeej yog cov yeej yog saib tshua tau cov neeg txom nyem no xwb, Hmoob li ntawd. Ces kuv xav hais tias peb Hmoob, thaum peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw los yeej vim peb Hmoob txoj kev lim hiam thiab kev yog ib tug neeg nplaum qia dub no peb Hmoob thiaj tsis muaj teb muaj chaw na. Yog tias peb Hmoob yog ib tug neeg siab loj li mab sua, txawj xav, es yuav los ua teb ua chaw, txhob sib tshum txhob sib nkaug, los sib hlub no peb Hmoob ces peb Hmoob yuav tsum muaj teb muaj chaw xwb os. Yeej vim yog peb Hmoob no muab tsab ntse khav ntse, tus muaj tsis hlub tus pluag, tus ntse tsis hlub tus ruam. Peb Hmoob no mas yeej muaj qhov piv lus los hais tias tus ntse yuav tsum hlub tus ruam, tus muaj hlub tus pluag. Peb Hmoob no lam muab lo lus no coj los hais tseg xwb tab sis tsis raws li ntawd li na. Lam hais xwb os, lo lus no ces lam hais kom zoo nkauj xwb, Hmoob no ces yeej tsis raws li ntawd li, qia dub tshaj plaws thiab siab phem lim hiam tshaj plaws no na Hmoob na. Mas kuv muab hais rau peb kwv tij Hmoob na, nej cov muaj muaj nyiaj lawm, cov muaj lag muaj luam zoo, muaj nyiaj, cov es ua muaj hoos cav hoos ngas, muaj npaum li xav, muaj nyiaj, nej yuav tau los pab cov neeg txom nyem thiab, es txhob los ntxub ntxub lawv tias yeej vim yog lawv txom nyem los yog tos li lawv tub nkeeg ne, los yog tsis xav mus khwv noj khwv haus ne thiaj txom nyem ne, los yog niag ruam ne tsis paub khwv noj khwv haus ne tej no pub ua dab tsi. Peb Hmoob ces xav mus li no ntag, peb Hmoob lub siab lim hiam na. Nej ntsia ne, ob tug niam txiv ob tug kwv no ne yom, nws los hais nkawd ua teb ib xyoos no es tau ob peb hnab xwb no na, es cas txaus noj ib xyoos na. Es mus xawb nyuag khoom ub khoom no, nyuag nruab liaj nruab teb, ntsuag nyuag ub nyuag no coj tuaj muag li no coj los pauv noj pauv haus xwb li no xwb ne. Ces peb Hmoob ces yuav muab ntaus nqi tias tub nkeeg thiab tsis xav ua noj ua haus, yeej vim yog ruam, tsis txawj khwv noj khwv haus, muab tej nyiaj no coj pub ua dab tsi, yus tej nyiaj no muaj nqis npaum cas pub ua dab tsi, peb Hmoob lub siab ces xav li no ntag. Ces qhov peb Hmoob siab tsis loj tsis vam meej ces li no na. Ho tus niag dig muag los ces mus rau nws ua Nplog hais phib kav ntawd na. Es Hmoob no tej tus mas tseem tsis pub rau thiab ho nyob thov khawv ntawm kev txog txog twb tseem tsis ntsia txog tus lov ceg dig muag ntawd twb tsis muab txog thiab ho tseem lem fee lawm thiab xwb twb tsis muab rau thiab ho. Na Hmoob ces phem li no. Yuav tsum luag tias ua npun thiab yuav tsum yuav koob yuav hmoov thiab. Es pom luag tuaj thov khawv luag tuaj nyob ntawd lawm yus ntsia luag yeej txom nyem txaus lawm yus tau muab thiab. Txog txij luag lub peev xwm luag muab luag lub ntsej muag no coj tuaj thov yus lawm luag yeej tsum kawg xub zeb kawg xub ntoo lawm luag tej tau tuaj thov khawv li no yus tau muab thiab. Tsis yog tias lawv niam muab muab nyiaj es yus tsis xav muab na, luag yeej txom nyem lawm yus tau muab pab luag. Txawm tias luag tub nkeeg tsis xav mus khwv noj khwv haus los lawv lub tswv yim yeej khwv tsis tau lawm, lawv yeej kawg xub zeb kawg xub ntoo lawm lawv khwv tsis tau lawm yus tau pab thiab kom lawv ho tau mus siv noj siv haus thiab. Es koj tej tsis pub xav tias no no ces cia nws tuag na, tub nkeeg dhau tsis mus khwv noj khwv haus, tuag kav liam. Ub, Hmoob lub siab no ces xav mus qhov no ntag. Ces peb Hmoob no mas yeej phem na, mas peb yuav tau xav ntsia tej mab tej sua thiab. Tos luag muaj teb muaj chaw tag tshuav peb cov niag Hmoob no tsis muaj teb chaws no na. Hmoob no mas Hmoob ntse tshaj plaws na Hmoob no na, hais txog lub ua plaub ua ntug mas Hmoob ntse tiag tiag. Hmoob sib txeeb av, sib muaj lus rau tej kev txij nkawm tsis sib haum xeeb li ub li no. Mus ntau yam ntau tsav na, Hmoob na hais txog kev plaub ntug na, ntau lawm tab sis qhov ntau tshaj plaws mas Hmoob sib txeeb av nkaus xwb. Niaj hnub pom qhov twg hauv tej xam hauv tej, hauv npab los yog hauv tom tej xam loj hauv, rau hauv nom hauv tswv na, ces cov no ces tib co Hmoob sib txeeb av nkaus xwb. Hais hauv kwv tij tsis tiav, mus hais tom nais npab, hais tom nais npab tsis tiav, nais npab muab xa mus rau hauv xam, hauv moos, hais tsis tiav. Thaum no ces muab xa puag kab xuas, mus hais puag kab xuas thiab. Hmoob na yog, ub, nws muaj txog hais plaub mas hais txog ob peb qhab mus rau puag hauv nom loj na. Phem mus no lauj Hmoob na. Nws xam maj muab nws tej nyiaj no coj loo peev coj los ua plaub los foob tej lus plaub lus ntug no coj los loo peev coos kuaj hais tseem tias yus hais swb lawm los kav liam yus nyiaj pais los xij, ho yus hais yeej los nyiaj pais npaum cas los xij, tsis khuv xim nyiaj li no sib ua plaub los. Tiam sis ho yog kom los ua ib tug neeg siab zoo los pub cov neeg txom nyem no ces yus khuv xim npaum ub npaum no, cem luag npaum ub npaum no. Hmoob no ces zoo li ntawd. Mas ub, thov peb sawv daws thiab nej cov muaj muaj nyiaj na, nej cov nyob rau saum loj online ua lag ua luam muaj muaj nyiaj, thiab cov nyob muaj npaum li xav los yog nej los muaj nyiaj, nej kev lag kev luam los nej muaj muaj nyiaj, nej yuav tau los pab rau cov neeg txom nyem no thiab. Yuav pais rau tej zos tej txom nyem yuav tau nqa khoom mus pub luag thiab. Pom luag tej muag ub no ntawm kev tej yam, ntsia lawv yeej txom nyem lawv thiaj coj lawv lub ntsej muag no tuaj muag tej niag khoom ua dog ua dig ntawm kev, yus pom lawm yuav tau pab lawv yuav, yus tsis noj lawv yuav yooj pov tseg, es yus muaj nyiaj rau luag. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws na, qhov no yog yus yuav tsum ua kom peb Hmoob no, kom luag lwm haiv neeg luag pom peb Hmoob no tias ub, Hmoob no txawj xav thiab Hmoob no txawj hlub cov neeg txom nyem thiab no na. Es pheej cia luag lwm haiv neeg tuaj hlub Hmoob xwb es pheej pom nqa ub nqa no tuaj rau Hmoob thiab, pom mus pab Hmoob li ub li no xwb es Hmoob no zoo li cas na? Hmoob no tsis yog tsawg, Hmoob coob npaum no na yeej tsis pom tshwm rau saum loj online no tias Hmoob yuav mus pab cov neeg txom nyem li na. Pom tsawg tsawg na, tsawg leej xoom khuab yog cov mus pab no na. 100 leej phav leej no tsuas pom ib ob leej xwb tsuas mus pab no xwb ho. Luag mab sua ces pom luag ua ntu zus kev pab luag cov neeg muaj nyiaj luag yeej pab li no. Peb Hmoob no mas xyov yuav muab hais mus rau tiam twg es peb Hmoob thiaj mam hloov pauv txog kev zoo. Ntshe Hmoob no ntshe kuv xav tias tiam twg los ntshe zoo ib yam li los. Muab laij puag thaum rau xab maim xyov pes tsawg tiam yus pog yus yawg, lawv los mus rau yus niam yus txiv los rau yus tiam no los tseem nyob li qhov qub, Hmoob lub siab yeej tsis pauv. Yog yuav pauv ces ntshe peb cov niag me nyuam no mus ua mab ua suav tas ces tsis txhob paub lus Hmoob lawm mus ua suav tas mus ua mab ua suav mus ua txhob tawv tej niag dab qhuas Hmoob no lawm, txhob los coj tej niag kev cai Hmoob no lawm es cia seb ho puas yuav zoo li xwb los. Mus ua mab ua suav, mus txia mab ua txia suav tas lawm xwb thiaj li seb puas zoo xwb. Ho yog tias Hmoob tseem rov qab muaj lub npe Hmoob los nyob hais lus Hmoob no ces rov qab los ua plaub ua ntug xwb, kuv xav tias tsis muaj chaw xaus Hmoob na. Peb Hmoob ces zoo li no. Mas tsis hais mus txog rau teb chaws twg los yeej pom Hmoob yeej ua plaub ua ntug li no lauj. Teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib zoo nkaus pom tsawg zog na, tab sis pom rau peb cov Hmoob nyob rau Nplog thiab Nyab Laj mas tshwm rau saum lub loj online saum YouTube no ces, saum Facebook no ces kuv xav hais tias yog pom peb Hmoob no ces yeej yog sib txeeb av thiab ua plaub ua ntug rau tsis paub xaus yog. Ho nyob rau Suav teb, Thaib teb mas tsis tshua pom sib txeeb av na, tsis tshua pom kev sib cav sib ceg ua plaub ua ntug sib ntaus vij voog, kev sib txeeb av, yuav xuas maum txuas tus yuav xuas maum hlau, tus yuav xuas taus tus yuav xuas qw, nqus daj hlo, tso ciam teb tsis sib haum mas cav muab ntsia ntsia los cav kuj txaj muag thiab, ntsia ntsia los cav kuj xav luag thiab no lauj. Peb Hmoob na, coj txawv tshaj plaws li na. Ib nyuag qhov av txav tau ib nyuag daj los yog ib nyuag me xwb na, yeej tsis txaus siab li ntag, yeej tsum hais kom tau txav kom tau xwb ntag. Yeej pub tsis tau koj pub tsis tau kuv li, ib dag ib dos los yeej pub tsis tau li ntag. Phem ua no lauj, Hmoob na. Yog thaum mus luaj teb lawm na yeej tsis hais na, mus luaj teb tsis yog twb txiav hauv paus ntoo na, es cim ua ciam tib si na, yus tseem muaj kam mus txav dhau qhov yus txiav tus ntoo, yuav tsum tus ciam no mas yus tsum txiav ib tug ntoo yuav tsum siab zog siab zog siab zog kom paub tias ciam txij no txij no yom. Tab sis thaum mus rau ciam mas tseem rau dhau tod thiab. Kuv mus rau ciam mas kuv twb tsis hais tus tod npuab kuv na, yog hais kom wb ob leeg mus tham hauv mus rau ciam tias wb tus ciam wb txiav li no li no na, wb mus rau ciam li no kom nkag siab na. Kuv xub ua ntej kuv mus rau txav kiag puag tod. Ua niam hnub yog tod tuaj txog pab cas yog no cas tseem txav dhau kuv deb npaum no thiab. Yog chim siab tuaj los yog muab txav dhau kiag ntawd puag tod thiab. Peb Hmoob mas kev sib txeeb av mas muab ntsia kuj lom zem, ntsia kuj xav luag thiab, ntsia kuj txaus ntxub thiab peb Hmoob na. Peb Hmoob mas liam tiag tiag. Muab tham rau peb kwv tij Hmoob na, peb cov muaj muaj nyiaj yuav tau los pab cov txom nyem thiab na. Es txhob nplaum thiab txhob qia dub thiab. Yus tsum xav yus tus kheej, yus muaj nyiaj lawm yus pub npaum li no, xws mus tias yus nqa li nyuag kaum nyuag lab coj mus yuav khoom ub khoom no coj mus pub rau tej lub zos txom txom nyem, los yog coj mus xeeb lwam rau hauv, los yog tej hoo hias kev kawm ntawv kawm ntawv, tej hoob koj hoob kas, yus tau mus pab luag thiab. Tsis tas ntawd los yus mus pom luag tej tog vaj, tej tog kab tog kev es lawv muag khoom ub khoom no tej yam ntxias ntxim lawv muag tej yam khoom twb tsis tseem ceeb, lawv yeej txom nyem txaus tsis muaj qhov twg mus khwv nyiaj lawm twb tuaj muag khoom li ntawd tej tog kev ntawd los yus pom los yus tsum tau mus pab yuav thiab, kom lawv ho tau nyiaj tau mus siv thiab yuav noj yuav haus thiab. Es yus coj qhov khoom no los txog yus hais tias, ub, ho xis ncauj yus noj los kuj ho noj, tsis xis ncauj los yeej pov tseg, yus pab lawv. Peb tau pauv li no thiab na, peb kwv tij Hmoob na. Ces kuv muab tham lub sij hawm los ntev loo no thiab, es tseem li cas los ua hais nej zam lub txim pub rau kuv thiab, es kuv tham rau kuv txoj kev xav xwb, tej zaum yuav tsis haum nej thiab los kuj thov txim pub rau kuv thiab na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej cov los koom koom kuv thaum pib txog thaum xaus thiab, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.